ndandihamba ndodwa phezu kwezontaba bendibheka abantu bethi ndinike ndandihamba ndodwa. Umabhelo langozondo khubona oqunto mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ndaniphakamisa kaloku bantu abahle ndaniphakamisa kaloku bovapho mnoma nontshanga so dibandlela sithi kaloku ngumvulo bantu abahle namhlanje lona suku kaloku esiyaziyo ukubana kuye kuncokolwe ngokuphayana evenkileni kwavusilanga sithi kaloku wena mntu usandusibona usandudibana nayo le channel yakwavusilanga. Don't forget to subscribe nawe kudala usilandela. Don't forget to subscribe kaloku siyibone le community sinayo kuba iyakhula okanye imile. Hit that notification ukwenzela ukubana noyiphosileyo ivideo mina zanithile unomdla uye kwi-notifications zakho umamele okanye ubukele. Siyaqhuba ke bantu abahle, siyaqhuba apha kuyo le channel, siyaqhuba naphayana esikolweni. Wena mntu othi unomdla wokuzibandakanya nesikolo sakwavusilanga, Friday the 31st of July iyavala iform. Gcwalisa ke iform wena mntu othi unomdla. Abanye kumntu uzayigcwalisa iform abe sithi is testing the waters, ufuna ujonga uzabe phi xa kuvalwayo. Mhlawumbi omnye uthi hayi ndiyajonga nje beyasebenza nale form. Gcwalisa iform ntanomhle, sizawubuyela kuni nonke nina abagcwalisileyo after the 31st iform ivaliwe. And then xa sibuyela ke kuwe sibuyela ngoWhatsApp. Make sure ukuba le number uyibhalileyo phayana yile uyisebenzisayo kuWhatsApp. You used to use emails but afumanisa ubana ayinguye wonke umuntu one-email. Abanye they will rely kwi-emails zasemisebenzini xa leli xesha le-COVID umntu akakwazi ukuyi-accessa la email. So bhala ke i-cell number yakho lena kaWhatsApp, sizawubuyela kuwe sikunike umkhombandlela. What you need to know ke ngesi sikolo samayeza ayiyonto yasesikolweni kuthiwa kujongwa the following criteria. Sifuna umuntu onomdla weyeza. Noba unomdla ngoluphi uhlobo ngeyeza, wonke umuntu othi unomdla uyangena esikolweni azofunda ngamayeza. The current group ke igqibile inyanga. Saturday lilandelayo we will be starting week 5. Sishekelwe ziveki ezintathu. Kule Saturday sisuka kuyo besisenza iyeza ukuba nali iyeza into ethile kusetyenziswa indawo ethile lenza the following. Sigqibezela loo nto ke next week. The last 2 weeks ke sibe siyawataka la mayeza sisenza zonke izinto zenziwayo le mihlola eyenziwayo abantu bahambe bayonyanga. Sithi ke ungashekeli ngasemva. Singene ke kumhlola wanamhlanje njengoba sisithi ngumvulo nje usuku esincokola ngokusevenkileni. Namhlanje sithetha ngesihloko esicelwe ngumuntu wathi tatubhele khawufake le nto asiyanobiza ungena ngomvulo nanye ngolosithathu okanye Saturday. Xa siyijonga sabona ubana ifolisha under uMonday even though ingeyonto ithengiswayo phaya evenkileni but lena into ifolisha kuMonday. This particular topic ke is not attractive kumntu wonke mntanomhle. Bakhona abantu abathi mna ndithanda ifish eseyilotyiwe ndibhatale loo fish. Bakhona abathi kudala ndalobana nezi fish mna ndicinga ubana mandibe kule level that packages. Omnye uthi hayi mna ingathi kudala ndithenga mande ndibe kule level ilobayo. Sithetha ke ngoku nabantu abathi bafuna nabo ukuthatha izinga lamayeza esintu bawabeke kwilevel elandelayo. Kaloku we discussed i-professionalization of i-traditional medicine. Umntu ke oresponda kuloo nto unemibuzo ke ngokumntu kuba tatubhele ewe xa sisiya kwezi ndawo zamayeza xa ndifikile apha kwakho tatubhele ndisithi ndenzele ibhotile yebekelo uyifaka kwi-2 liter tatubhele ibe yile 2 liter lena and then uthi xa undinika amayeza ofutha wasongele nge-newspaper. Ingathi nawe nje awukabikho professionalized nje. Sidiscuss ezonto kaloku bantu abahle kuba kaloku ootata abakudala babenyanga ababesenzela kwi-2 liter zeedrinki nezamasi besisongela emaphepheni. Sibhiliva ukuthi even though they were good, they were relevant kwela xesha. Namhlanje sinyanga abantu abajongayo mntanomhle, abantu abajonga wena njengoba uzomnyanga, jonge le ndawo kuyo, jonge nezinto usongela kuzo, abone umuntu banzoncedakala apha. Kaloku i-treatment start with the environment. If you go to the hospital
uyagula. Xa ufika apha esibhedlele ugangwa ligazi, usangena nje kunuka yonke into, ude uyofika kule bhedi ingondlulwanga inemichamo yayizolo. Why do you expect uba esi sibhedlele siza kunceda? Athi kumntu onyangayo, hayi eyona nto ibalulekileyo ngala mayeza ndiwanika umntu, we understand that, but sithi we are dealing with a different clientele. Asisadilishani nalaa mntu wayengahoyanga oze nje emayezeni. Sithi masiprofessionalizeni le traditional medicine yethu bantu abahle, yile nto esithetha ngayo namhlanje. Uyabuza ke umntu othi, Tata uBhele, mna ndifuna nje uba sithi siyaprofessionalizer, ndifuna mna amayeza ndiwafake kwii-capsules. Umntu xa ndithi ndimenzele intsizi, le ntsizi ndingamani sithi yikha ngomva we-teaspoon, ndifuna ndiyazi uba ndiyimejarishile this size yale capsule, uba nguziro, uba yiloo size. Umntu ndithi nazi ii-capsules, uzawutya zibe ntathu. Abanye baba bantu ndibanyangayo Tata uBhele ba-overseas. Ngoku le zinto xa zifika zizii-powder ziyakhweshina kucinga uba zii-drugs ezithile, mababone uba yi-capsule. Omnye, Tata uBhele, mna ndifuna ukwenza iipilisi. Ndizenza njani ezi pilisi zifane nezinye iipilisi? Ifana laa pilisi uyifumana esibhedlele iqinileyo, uyisela ngamanzi uyiginye. Ndifuna mna uthatha la mayeza ndiwathetha abe yipowder, ndiwenza abe zezi pilisi. Yonke le nto mntana omhle iyenzeka. Ndifonelwa ngomnye not so long ago, about 3 weeks or so. Uyandibuza uba, Tata uBhele, ndifuna ubuza uba xa ndifuna, I think is one of abantu abalandela le channel, nayo uzayiva le nto ndiyithethayo. Ndifuna Tata uBhele awam amayeza ndiwafake kwezi bhotile zine-labels. Zifumaneka phi ezaa bhotile zinezaa labels? Akukho ndawo itheni mntana omhle, you get your own bottle echuzwe nguwe. Kwezi ndawo zithengisa ii-plastic bottles, uba ufuna ibe yi-plastic bottles, ikhona ekhoyo apha eMonti endingazuyibiza ngagama, ikhona esi-order kuyo eseJoburg which I find cheaper. Ufuna omdla, I will give you igama layo kodwa singayi-advertise kule platform. Ukuba ufuna ukuwenzelwa i-label, you go to a label printer. Ukuba ufuna uzenzela ngale printer yakho is still okay. Omnye umntu ufuna something glossy, something that will stick longer, you go to a professional ikudizayinele. Ukuba uthengisa wena yolabatheka, ayizobe kakuhle, ayidizayine, ayincokole nawe ukuba injani xa inje, you write yonke into phambi iyafakwa, yi-barcode yakho, yonke le nto iyafumaneka. I-barcode they run, inoba ngoku ziphaa koma-50 cent per barcode, ngigqibele kudala uzibona. You get a barcode for ii-product zakho, you weigh i-product usebenzisa i-weighing machine and normal. But andithethi loo nto apha, sithetha ngezi zinto zisimple. Athi umntu, ndifuna ukwazi ukuzenzela ezi pilisi. We put kule video uzawubona a simple way yokwenza i-capsule. Omnye umntu xa icinga nge-capsule ucinga nge-industrial machine enkulu, kukho nebhanti elibalekayo, ezinto ekuthiwa yibiza this what belt, conveyor belt. Umntu une-picture ye-conveyor belt ebalekayo nezi pilisi kuba eyibona ku-how do they do it. Uyenza le nto yale capsule, ungqengqa apha ebhedini, usebenzisa i-tray nale powder nale capsule ogalela kuyo. Is very simple, uzayibona siyivezile. Wena mntu othi ufuna ipilisi, you get i-pill presser. Ziyathengiswa ezi zinto mntana omhle, you just need to Google. We keep saying ebantwini, rely on uGoogle. Ubuza ufowunela uBhele akazuzazi ezi zinto ezininzi enizibuzayo, go to Google. Omnye umntu uzawubuza kum, ndimyele kuGoogle, ndimthumelele ilink to show ukubana is not my knowledge. I-knowledge naye engezifumanele ukwenza ezi zinto. The question is, ndifuna ukwenza ezi pilisi, ndifuna ukwenza ezi capsules, ndifuna ukukwenza la mayeza asezibhotileni. Where do I start? Ilula le nto bantu abahle. If ufuna ukwenza ii-capsules, you just order le nto yokwenza ezi capsules. You make 16, you make 32, you make 64, 128. Iyanyuka le nto. Lena sikubonisa yona, I think yenza 16 if I'm not mistaken. Enye le yesibini ngumama ozenzela ngesandla. You buy as capsules, as the empty capsule containers. A chemist, I think they're called gelatin capsules. You go to i-chemist ekufutshane nawe, uthi ufuna i-empty capsules e-gelatin.
lo mama unxiba ii-gloves uyenza ngesandla sakhe ngomane edipha le nto mane eyifaka kule powder igcwale ayivale. The other one uyenza better ngokuba ayenze ibe ninzi azigcwalise ngozipresa ngathi spatula sakhe abe ugqibile uyazinkonxa. You get a nice container, a cardbox container, okanye you get a bottle, you label it. That's where you start. You start small. That's what we want to emphasize. Start small. Don't think industrial. However, one of the mistakes esizenzayo kule herbal entrepreneurship, umntu believe uba xa ezenzile ezi capsules, voila, there is a market. Start by checking ikhona na imarket yale topical application yakho. Wena mntu othi ufuna ukwenza i-cream okanye lotion for i-skin, ikhona na imarket for your product. Start there. Ukuba uthi imarket ndizawuyenza by aggressive marketing, go for it mntanomhle. Sithi start small. Number 2, if wena mntu othi hayi mna ndisebhizi ndifuna lena yam ipilisi iyotestwa ukuba irayithi nakwenza ii-human trials, go for it. It's going to cost you a fortune. If you want to approach university, go for it. If you want to approach medical research council, go for it and be patient. Okanye ube willing ukuba you'll be turned down. Wena mntu othi ndifuna ithi qhuba leyo testing trials, nam ndibe ndiqhuba ecaleni, i-advice esikunika yona, use ii-drugs that have been tested. Xa ndisithi ii-drugs, I use elo gama deliberately. Use herbs that have been tested. Akukho sidingo soba kuyotestwa i-aloe vera mntanomhle, kudala yatestwa. You go to the library, you go to Google, you go to Google Scholar, apho uzawubhaqa khona iincwadi ezithetha nge-aloe vera, uzawubhaqa iincwadi ezithetha nge-guava leaves, ezithetha nge-plantain, ezithetha nge-yellow dog, ezithetha nge-dandelion, yonke le wiliwili itestiwe. You go to journals, apho bazayibreaka down into into eza kubhida nawe, bayibhale le nto uqonda uba andiyazi kuthethwa ngantoni, but okubalulekileyo i-conclusion yabo bathi safe. Ukuba bathi safe, you just check i-dosage. Ingabi khona i-problem kwi-dosage. Yile nto besizayincokola ke kule veki izayo kulaa klasi yesikolo samayeza, i-dosage yamayeza esintu. Number 3, sithe unumber 1, start small. Sathi unumber 2, wena mntu ofuna utesta, hamba uyotesta. Wena mntu othi ndifuna qhuba ngala owaziyo ukuthi awana problem. Siyayazi ukuba amayeza esintu amaninzi, ukuba kuthiwa wenzela ibhotile esicimamlilo, the worst thing that can happen ukuba uhambise all medicines, including a simple medicine engafuna uyibiza ngentloko, engafuna uyibiza ngagama ye-headache, oyithenga eshop, ine-side effects. One of the side effects, it deals with the lining of your gut, it gives you nausea, it can also give you headache. Le kuthiwa iyayitreata. I-point is, i-traditional medicine asina problems kakhulu kwezi side effects, but uba zikhona uabuse eliyeza uzawuhambisa, uzawugabha. That's it. Uzenzele i-osol ke mntanomhle, laa nto odibanisa iswekire, uyidibanise netyiwa, ugalele ke ngalo mlinganiselo usele. Number 3, sithi get all like-minded. Mntanomhle, we want to tell you right now, if you want to go very far, get someone to walk along with. If you want to go fast, you can travel alone. Ufast ke asikho sure ukuba ufast is always effective. If you want to go far, fumana umntu ozawuhamba naye. Get like-minded. Njengoba silapha eklasini nje kwesi sikolo sakwaVusilanga, one of izinto esizamayo ngulo like-minded. I was fascinated Saturday, one of i-class, kuthiwa i-classmate, one of the participants in a group uthi ndenza i-herbal shop, ndenza i-chemist yamayeza, ndicela nindincedise. Bazivolontiya, hayi kule yethu indawo amayeza athile uzawafumana. That is what I mean by getting someone to go along with. This is a person othi mna ndingaku-assista in your journey. I'm not part of your journey. Uba ufuna amayeza ungeza kweli lethu icala,
okanye sizawukukhelela uke wena urhume abantu bazawube behomba and then siza kuposela asifuni nesent. This is a travel mate. Sithi get like-minded. Omnye someone want to partner with you kule business yakho yokwenza le topical application engu-sunscreen okanye yenza yonke le nto ufuna uyitsho, stretch marks, dark marks, burns, wounds, wenza loo nto. Partner with this person. Ukubana wena ucimba uzawuzibonela uwedwa, is-still okay mntanomhle, abanye abantu banestamina, but if awunaso istamina, get someone. Number 4, ayizukukuncedisa this journey if izihlwele zakokwenu uzishiye ngasemva. One of the mistakes I made in my journey, I started a business yeenkukhu. I resigned emsebenzini. Xa ndiyeka ndathatha iimali zam, zonke iimali zam, one of izinto endazenzayo, ndathenga iinkukhu ezi-2,000. Chicken, 2,000. Don't tell me how much did it cost me ukufida ezaa nkukhu. Xa zaziredi ukuba ndiyozithengisa ezi nkukhu, they started showing izinto endingazaziyo. Iinkukhu ziyaxholana apha ngasemva, iinkukhu ziyabulalana ezi nkukhu zam, ezinye just die nje for no reason. It traumatized me to hell because I was spending a lot of money feeding. I was using 3 bags per day. Ibag inye asayikhumbula uba yimalini, but abantu abathenga i-25 kg andisakhumbule nee-kg zalana. Abantu abathenga ukutya kwezi broilers eza chicken will tell you uba it cost a fortune. Ukuba uzawuspenda 3 bags per day, how many do you spend in 10 days? That's 30 mntanomhle, in 10 days, 30. And then ikuthatha how long ukukhulisa la mantshontsho. Kwala xa se ekwizinga lokubana ndingaqalisa uwathengisa kule veki izayo, abe amaninzi efile, iyazifela le nto, ezinye ziyaxholana. Xa usithi uyayijonga ikhutshwa amathumbu ngaphandle, ityiwe zezinye. Xa kushiyeke few days, wayezezamvula zamkisa izindlu zasemlazi. All my chickens died, all of them. By then, ndandispende close to 80,000. Close to 80,000 we feed, including uthenga la mantshontsho, ubhatala abantu ebendisebenza nabo, because i-2,000 la mantshontsho ifuna ukline i-chicken coop almost every second day, iyanuka, and it was very hot. I was so stressed, so traumatized, ndabe ndingenayo nesent. Xa ndiyofemba, abantu abadala bayazi bendisenzani. Uyabuza umvakela uJoel uba la mantshontsho ebephaya eyadini aphi? Hayibo, beniwabona la mantshontsho? Kuthiwa siyawabona, siyazi benzani. I did not tell them ukuba ndiqala le nto yamantshontsho. Zange ndibaxelele, ndiyeke uphangela, ndileqwa into yoba mandinyange abantu. I'm not prepared, I'm not willing, I don't want. Into endizawuyenza ndizawukwenza ezi guava leaves, ndizawukwenza i-aloe vera juice, because I know ezi herbs ngokuzifundela. Andifuni unyanga mntu. Ndizawukwenza ezi nkukhu ndithengise ezi guava leaves, and then I'll be okay. When my wall was against the wall, my back was against the wall, I had no choice but ukuvuma ukwenza la mayeza. Ipoint endiza kuyo yokubana abantu abadala mabayazi uba wenza le nto ngoku, yazise. Wena mntu othi ndifuna ukuncedisa, fumana iintlanga zemali. Iintlanga zemali will make you wena ube attractive emalini. And iintlanga zemali siyazinqulela mntanomhle. Bazawuxela abantu abakhe bazifumana, siyazinqulela. I-problem ngama wenu, if they are slow, iintlanga zemali will work, but they will work slower. Ziyosebenza xa sowufuna uncama, but ziyasebenza. Azizukusebenzela njengomntu othweleyo ufika imali igcwele endlini. Usebenza izihlwele. What we are saying, abantu bekhaya mabayazi ukubana unalento uyenzayo, yazise, yicelele, bacele ukuthi bakuncedise nganxa zonke. Number 5, andanoba ngunumber abade abalaqa. Number 5, start reading. Ukuba uthi wena ndifuna ukwenza i-topical application, ndifuna usebenzisa ilabatheka, ndifuna usebenzisa ikhala, ndenze i-cream yokuba abantu bayisebenzise bazokwazi uba ii-complexion zabo zibe ntle naturally, babe protected kwi-UV radiation,
kuba kaloku le UV radiation asikwazi uyibaleka iphaphadle. Ndifuna ukwenza lo topical application. Mntanomhle, go to YouTube. Le nto ufuna uyenza iyenziwa, baninzi abayenzayo, and you'll find shortcuts. Uzenzele nawe. Uba uthi ndifuna ukwenza ipilisi, go to YouTube, go to Google. Iyenziwa le pilisi ufuna uyenza. Bakhona abayenza better than le ndlela ufuna uyenza ngayo. Go check them out. Join groups. I'm a member of so many groups you can't believe. One of my groups, there's groups ze-Americans, bathetha nge-foraging. They follow into zezi plants zipha emahlathini that you can eat. Ulandela aba bafana bawuxele ngale plant, you learn so much. Follow Google. Uba unqena ureader, go to the library, get a book about le nto uyifunayo. You'll be better kule nto uyenzayo, ube better kunomntu one-degree, because wena you focus le nto. Khange uyokwenza wena i-calculus, uyokwenza i-calculus, all you want ukwenza ipilisi bakuqalise kwi-calculus, i-derivatives, i-limit, ikubhide i-maths, uphela umke esipilisini. Eyona nto ubuyifuna zipilisi, ubhidwe i-maths wabaleka, while the maths you need for ukuweya ezi grams ukwazi ukuyenza. Sithi mntanomhle, make sure ukuthi you read, make sure ukuthi you join groups ezi-relevant. Join isikolo salapha kwaVusilanga, siza kuqwabulula mntanomhle, siza kuthatha at least 10%, i-90% uza kuzibonela. Andizuyisummarize ke le nto because I think inde ngokwaneleyo. All we are saying, siyakwazi ukuprofessionalize la mayeza ethu, siwenza bezipilisi, siwenza bezicapsules, nentsizi le uyifake kwi-capsule, umuntu ayisele kwi-capsule. Ukhona omnye umama is also following this channel, uthi kum, Tata uBhele, utata wakwam unamadliso, udliswe kwankazana, and ke ngoku le nto yakwankazana iyasixabanisa. Ndifuna ukumfakela la midliso, but ndilikhupha njani eli lakhe? Umbuzo ngokubana utata lona uwilling ukusela amayeza esintu? Impendulo, akafuni nowabona amayeza esintu. Ndiyabuza ke mba, okay, utata lona wekhaya yintoni ingxaki omaziyo uba unayo? Hey, eyona ngxaki yakhe Tata uBhele, andiyanoba yile nto basilwa khona, hayi induku ayiqini. Induku ayiqini Tata uBhele. Ithi jonga ke into masiyenze, sizawukwenza i-tea bag. Sizawukwenza i-tea bag in an ordinary pouch ye-tea bag, but lena ayizuba lisilishwayo ayinwayo right round. Yilena izawuba ne-string. Sakwenzela yona, uzumxelela ukuthi nansi i-tea bag ozenayo ekuthiwa izawumnceda kule ngxaki anayo. Uzayisela le tea bag, uzawubilisa amanzi, ufake le tea bag, ihlale phaa into kange-15 minutes, okanye you can boil it ingagqithi 3 minutes ibila, and then umfakele kwibhotile amanesela half a cup twice a day. This tea bag umxelela uba izawumncedisa. Thina xa siyithaka, will make sure ukuthi nezi zinto ezizawuncedisa le ngxaki yakhe siyazifaka. Nanku nomavusana naye uncedise ngayo, uthi le tea bag utya le nto, usele le tea ye-China. Uze uthi uyifumane eChineni, basewabhiliva la maChina nale COVID asiphathele yona. Wayenza loo nto la mama ngala tea bag, waliqhekeza idliso lomyeni, bahlala kunye, they are happy together. Is following le channel. All I'm saying, we can be creative ngezi zinto zethu. We buy i-pouch ye-tea bag, iyathengiswa mntanomhle. Ikufuna i-tea bag enjengale yetititi le uyiqhelileyo, ilula. You buy a roll, uyisika ngesikere, uyivula amacala, kusheka icala elinye, amacala ayi-3 uyawasilisha nge-iron, uyayi-ayina ibambane, ugalele la mayeza uwafunayo, ulivale elacala ubugalela kulo nge-iron. Ezi zinto azifuni zi-industrial machines, le nto siyicingelayo. When you start, when you scale up, into ye-iron iza kusokolisa, then nawe unyusa umgangatho ngothenga umtshini ongu-home industrial machine. Yaloo nto yakuba khona home, into yonela kwisayizi ye-toilet. Silishe ii-tea bag zakho. What we are saying, bantwana bahle, masinyuseni umgangatho kwezi zinto zethu zesintu, zizokwazi ukuba nazo zi-exporteke, ukwazi ukuzithatha
uzinike lo sisi useLondon abe ngudistributor wakho eLondon, unike lo bhuti usebenza eSaudi Arabia abe ngudistributor wakho. Zibe zizinto zikwi-nicely labeled containers, zi-professional nabo eSaudi Arabia. Ukuba bayambona lo muntu uthengisa izinto, babone ezi zinto zi-professional. You can't do the same ngalamayeza ethu esiwasongela nge-brown papers zezikulu nento zabantwana, ukuthathe into imikhavarisho usonge ngayo umnyaxazule incwadi yesikolo asonge. That's not right, not now. Right ngoko, not now. Ezi 2 liter masiziyekeni bantu abahle. Buy a container, buy a container. Aba bantu ubenzela lamayeza, they pay you. Nawe babonisa uba uyabarespecta. Buy something. Ukuba undenzela intsizi, yifake kwinto yentsizi mntanomhle, okanye uyenzele kwina nice plastic esilishiweyo. Sithi masiphucukeni. Sithetha apha nge-entrepreneurship yalamayeza ethu. Herbal entrepreneurship is possible. Wena ke ofuna ujoyina this movement, ofuna ujoyina this revolution, yijoyine now. Abanye bazawufuna uyijoyina xa bebona uba le nqwelo ka-Eliya iyaqhuba. Wena you'll be miles ahead. Uzawumbetha lo ozawuba nguJohnny come lately. Uzawumbetha in so many ways. Uzawube une-clients, uzawube une-equipment, uzawube une-know-how, uzawube ukude, uzawube une-distribution channels. You'll be far better. Sithi masiyijoyineni ke le nqwelo, sibe professional, sizenzeni izinto zethu the right way, the proper way. Sibule izihlwele ke ukuba zisinceda, zisikhapha, zisinika lamava, zisinika zonke indlela zokwenza ezi zinto. Sithi ngaphandle kwazo ezo zihlwele akwapho siyakhona. Kaloku sizi-representatives zabo kuyo le ndawo. Sixhomekeke kubo kwenzela ubana siye phambili. Nabo baxhomekeke kuthi kaloku amatyala abo kwele mimoya abayikwelitayo, sithi ababenzelayo. Ongekalandwa kulaa ndawo akuyo usenelo tyala, ongekakhatshwa kulaa ndawo usenolo tyala, kufuneka simenzele. Nabo mabangasilibali, mabasenzele. Wena mntu uzihlwele zakokwenu ezikuvuleleyo watya, zikhumbule ukuba nazo kufuneka zityile. Siyabulela ke bantu abahle. Ningalibali kaloku ukuthi usubscribe ukwenzela uba siqhube, ubuze siyokwazi ukuphandela. Okwakaloku nje masiyeke ilale inde mntanomhle, inde. Sithi makube chosi kube hele camagu.